Partidu Fretilin la'ós ema ida nian, la'ós eziste tanba figura, maibé tan raan ne'ebé fakar no falun oan kiak. Kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, hateten ida-ne'e durante ámbitu serimónia konsolidasaun tersa-feira, loron 22 fulan Fevereiru tinan 2022, iha postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá. Ha'u dehan Partidu Fretilin la'ós ema ida nian. Ne'e ita hotu nian. Lalika Mari, lalika Lú-Olo, lalika Lere, Fretilin iha nafatin. Fretilin iha la'ós tanba figura. Fretilin iha tanba raan fakar. Fretilin iha tanba falun oan kiak. Tanba gerrileirus FALINTIL, rihun ba rihun, mate husi loro-mundu to'o lorosa'e. Tanba Fretilin iha. Ha'u membru Komité Sentrál Fretilin, segunda jerasaun. Segunda jerasaun. Kuandu maun Mari dehan haruka surat, ha'u dehan, ha'u uluk funu mós ha'u la haruka surat ida, i ne'e ema ida haruka surat ida mai, ha'u atu fanu funu. Hatán ba deklarasaun Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Maribin Amudi Alkatiri, kona-ba atu foti kartaun militante tenke halo karta ofisiál. Lere dehan. Ami katak maluk sira rona hotu, molok ha'u atu bá anunsia ha'u-nia kandidatu iha ai-laran ne'ebá, ha'u hanoin atu foti ha'u-nia kartaun Fretilin iha Komité Sentrál. Maibé ha'u deside la bá. Ha'u dehan atu foti mós Fretilin nafatin, la foti mós Fretilin nafatin. La'ós hanesan sira seluk-seluk ne'ebé agora tun iha Fretilin ne'ebá, só foti kartaun Fretilin mak sira-nia Fretilin. La foti sira la Fretilin. Mas ha'u Lere, ha'u la foti mós Fretilin, ha'u foti mós Fretilin. Ha'u-nia kartaun mak ha'u-nia tai-laran ne'ebé tuur iha ne'e, ou ha'u-nia liman-fuan ne'ebé tuur ne'e. Ha'u-nia kartaun, ha'u-nia kartaun husi ema ida. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.